I mi ta kere ku a bin un trankilidat, hopi hende a hala rosea pasobra bèrdat nos a logra detenshon den e dòbel asesinato na Bullenbaai ku a tuma lugá na aña 2014 riba e fecha di 17 di mart na unda Nikita Attaf di 23 aña di edat i Shendrick Rand di 17 aña di edat a bin ser hañá morto tirá den mondi na Bullenbaai. Bèrdat ta tin detenshonnan a tuma lugá for di 13 febrüari, 2 siman pasá, pero e dia ei mi no por a bisa bo nada, mi tabata tin mi boka hermétikamente será riba òrdu di fiskal. Fiskal no kier pa slep nada den e kaso aki pa nan por hasi nan trabou trankil i awor sí mi ta den e posishon di duna un tiki mas informashon. I manera m'a bisa, Serphos, ya, esaki ta demostrá sí ku Ministerio Públiko, hopi ora nos no haña notisia òf nos no skucha algu ta komo si fuera ku no tin trabou ta realisá i aki bo a demostrá ku definitivamente tin trabou ta keda asina i ku ta tur ora por sali papia riba tur kos. No, e pasenshi mester tin di komunidat. Nan mester tin konfiansa den OM. OM no ta enemigu di nos komunidat. OM ta amigu di Kòrsou. Mi no, tin bia mi ta mi tin impreshon ku hende ta kere nos ta enemigu. Nan no ta komprendé nos posishon, nos ta trahando pa solushoná tur kaso. No no so, polis tambe, tremendo, ta polis ta hasiendo un tremendo trabou i tin mas asesinato, tin mas kaso ku no a yega na un solushon ainda pa públiko, pero polis ta trahando hopi duru pa vários otro kaso di asesinato i mesun kos ku esun aki di e pareha hóben aki, otronan tambe lo bai yega na un solushon. Bo tin, hende mester tin konfiansa sí den OM. Atrobe mi ta ripití, nos no ta enemigu. Tin bia hende ta kere nos ta enemigu, tin hende ku ta gusta brua tera tambe pa daña nòmber di OM i henter e kadena hudisial, polis tambe, pero e no ta hustu i e no ta na su lugá tampoko. Bèrdat, nos, ya, nos no ta kla ainda ku e investigashon, pero detenshonnan a kai den e dòbel asesinato i relashoná ku e dòbel asesinato aki a logra solushoná mas kaso. Dia 13 di febrüari nos a tene seis entrada hudisial. Polis huntu ku fiskal di Ministerio Públiko a tene seis entrada hudisial i durante e entrada hudisialnan aki a haña sinku arma, di kual kuater arma di kandela real i unu ku ta un airsoft, un kos ku parse un arma di kandela, dus ta ser konsiderá den korte tambe komo arma di kandela. Sinku arma a wòrdu hañá den e seis entradanan hudisial. Ku e entradanan hudisial i e detenshonnan aki di e yu di Kòrsou i dos kolombiano a solushoná aparte di e dòbel asesinato di Nikita Attaf i Shendrick Rand, tambe e atrako ku a tuma lugá 8 di febrüari 2014 den Mahuma, den Schonegevelstraat, unda nan a bai ku un kantidat di prenda i tambe nos a logra solushoná e kaso di un atrako armá 27 di yüli 2014 den bario di San Sebastian. Nos ta riba bon kaminda, mi ta durf di bisa esei i pasenshi, trankilidat, por ta un tiki largu, e ta dura hopi pa hopi hende, pero ku e rekursonan ku nos tin, e kantidat di hendenan ku nos tin, no ta sentenares di fiskal tin, ta 10 fiskal so tin, no ta miles di polis tin, si mi no ta ekivoká ta 500 polis tin ku tin ku hasi tur kos, trankilidat i tur kos ta yega na un solushon. Ja, i tabata tin tambe indikashon, òf a lo ménos durante investigashonnan a sali na kla ku aparentemente esnan ku a detené aki ta nan mes ta ligá entre otro ku e atrako ku a tuma lugá na e famia Attaf? Ta bèrdat? Korekto, sí, korekto. Den e tres detenshonnan aki, sigur dos di e personanan aki ta envolví den e atrakonan armá, entre otro na famia Attaf den Schonegevelstraat.